Istanbul, di sini kucing bebas berkeliaran di kota. Kamu mungkin bertanya-tanya, mengapa mereka semua terlihat begitu sehat? Itu karena setiap orang di kota itu merawat mereka. Orang-orang secara sukarela menyediakan makanan kucing dan membangun banyak rumah kecil untuk mereka beristirahat. Mereka bahkan memiliki tempat khusus terlepas dari usia. Semua orang menyayangi dan mencintai kucing. Di Istanbul, kucing memiliki hubungan khusus dengan manusia. Di antara kucing liar dan kucing peliharaan, setiap kucing adalah penghuni kota yang bebas dan setara. Orang-orang Istanbul percaya bahwa mereka yang tidak mencintai hewan tidak dapat benar-benar mencintai orang lain. Kucing-kucinglah yang mengajari mereka cara mencintai. Selamat datang di negeri Ajak. Jika ada satu kota di dunia yang diperintah oleh kucing, kota itu adalah di sini.